Sopi deium tah, khatvei kom le hinkhoa lunglhadai a na um a, mihem koimacha na khoto ding le na ngailu ding umlou banga na kingaito kom um ji am? Chule Pathen jeng in jong eidon phah lou hitam tia na kingaito kom um ji am? Hiche thu kisei hi phatechan ngai in. Pakai Pathen in hitin asei in ahi. Isai themgao lekhabu bung 49, chang 10 le chang 5 na ahi. Nang le kei dinga Pakai in hitia hi asei ahi. Numei in anaosen noichep pet chu asuhmil a, hitia chu anaobu a peng achapa chunga dipdamna neilouva um ding ham? Hiche ho chun sumil jong sumil jeng thei untin, ken vang nangma kasuhmil louhel ding nahi. Vetan, keiman kabanjang teni ahin nang lim kajihdoh in, napal jouse jong kamai a akilang jing jenge. Hiche Pakai in nang le kei dinga asei ahi. Kasopi, tunin phatechan ngaito in. Minu phatah chun anoichep lai naosen chu hoilai muna che jongle, hoilai muna um jongle ahaimil lou ahi. Ahet jing jing ahi. Nute ho chun nahet diu katahsan in, thachol tah a nute nao noichep lai bang khat chu lou natong mi ahi jeh a, lou kona ache a ahi jongle, gilkel tah in hung vailhung hen lang hijongle, aman bu aneh masanga hi anao chu avahva masat ji hi ahi. Anao dinga chu dipdamna anei jing jing hi ahi, hoiya um jongle. Anao dinga chu ahinkho aphal ngam hi ahi. Mun khat a jong hin, in kaphel nauva hin, miho chun nupi khat hi athisan amuvin, in a chu akalih tha hi ahi. Ahile amahon hiche thilong chu aphohdoh uva ahile, nupinu thilong umna hiche mei kah lah chun, anoiya chun kotong neocha khat aumin, hiche chun naosen chu ana hai det det nalai in ahi, atiuvin ahi. Hiche chu phatechan aveuvin ahile, anu chun naosen huhhing tei agotna lama chu atahsa a, a-opkhum jing hi ahi. Aman agel chu kei eikalih ta jongle, kanao beh hi hing nante, tia chu angaito a. Kotong khat a chu anao chu akoi a, mei ahung lhah phat a chu anao chu a-opkhum a, ama chu kidoh ahi ahi. Aman akineppi chu ahile, hiche in kahna meiphel ho chun, ahin phel tengule kei ana thi ta jongle, kanao beh hi hing nante, tia chu agel ahi. Anao chu ana hai det det nalai in ahuhhing uvin. Hiche chun nao chu ahung damdoh tan ahi. Kasopi deitah te ho, minun nao noichep lai anaosen angailut dan hitoh, Pathen in eingailut dan hi Pathen lekhabu theng in eimusah hi ahi. Ahinla Pathen lekhabu hin mihem nana na chun anao noichep lai haimil loi jong um thei ahi, ati jeh a chu, hiche ho chun sumil jong sumil thei khat unte. Hinla ken vang, nangma kasuhmil louhel ding nahi, atia Pakai Pathen in nang le kei jah a asei ahi. Adih e, minu bang khat chun nao noichep lai jong ngailutna neilou hel a adalhah jing hi ahi. Mi jouse akibang poi. Hiche jeh a chu Pathen lekhabun, minu chun anoichep lai naosen chu haimil sumil mong inte nati em? Ahinai. Mihem ahi jeh u chun amaho chun asumil jong um khat inte, hinla keima na Pathen un nangho kasumil louhel ding ahi, ati ahi. Abana imu nauva hin, vetan keiman kabanjang teni a nang lim kajihdoh in, napal jouse jong kamai a akilang jing jinge. Ipi kiseina ham? Pakai Pathen in amu jing dinga namin hi abanjanga akijih ahi. Akhutna, akhut phanga akijih ahi. Phatseh a amu jing dinga namin chu aman akhutna akijihdoh ahi. Chule nalim le nagong ho jouse chu amaiya kilang jing jing ahi. Ngailutna neitah minu achate chu amaiya akilah jing banga, nehtui aneh jongle acha ageldoh. Nopsahna mu jongle acha ageldoh. Anehseh ahin kipoh uva, achate anehsah jiu ahi. Hia chu tuni nikho a hi lungdong lengvaiya naumna a kona chun, athah beh in Pakai in nalungset dan hi geldoh kit in. Nang nahin semdoh pa, hatchungnung Pakai Pathen, nalim le namel hin gongdoh pa, hatchungnung Pakai Pathen chun, namin jeng jong akhutna hi akijih hi, abanjanga kijih hi ahi. Nalim nagong jong chu amaiya hi kilang jing jing hi ahi. Nang nangailut dan chu aseiya seichet jou hoi ahilou jeh a, achapa changkhat seh Jesu Christa chu nang le kei chonset jeh a leiset a mihem a hung peng a, ichonset khel a cross chunga hung thi a, athilha a kona thoudoh kit a, vana lahtou a um ahi. Hia nang le kei khel a ahinkho itlouva pedoh jingpa i Pakai Jesu Christa chun nangailut ahi. Hatchungnung Pakai Pathen in nangailut ahi ti hi tuni hin athah in geldoh kit in lang, hoilai mun a um jongle chun, Pathen in nangailutna hi haimil louvin, vana kapa aume, hingjing Pathen aume, hoilai a um jongle, Pakai Pathen maiya kilang jing jing kahi, aman kakhankho ding agel nai ti hi geldoh jing in lang, tahsanna dettah nei puma Pathen mi ngailutna hi nalungsunga nakichin jing jing ding ahi ti hi tuni lhah phatna kahin seinom chu hi ahi. Tunia ihoulimnau ana ngaiho jouse, naumna mun cheh uva Pakai Pathen in phatthei naboh tauhen.